100 ປາຍດອກນາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. Please join the group with this couple. You guys are welcome to join the dance, please. So this is usually a very popular song at any event, at any parties, weddings. And it's usually a woman and a man as a couple. However, when you go to a place where your partner's not there, you always dance with your friends as well. So don't be shy, join the fun. Thank you very much.